Kenalan yuk dengan mesin baru kita. Dia tuh mesin running sound. Namanya Om Gabiani. Dari SCM. Fungsinya untuk memotong HPL. Bedanya dengan mesin kami sebelumnya, Om Gabiani ini bisa memotong hingga 4 lembar langsung. Pekerjaan pun bisa lebih cepat selesai. Yuk segera hubungi kami jika kamu ingin menggunakan jasa kami.